l'habitant. Avec son grand chapeau de paille, chemise entr'ouverte et col nu, on le voit, sans fin, qui travaille, aussitôt le matin venu. Le soleil fait, sous la flanelle, plus vite son sang bouillonner. Et lorsque sa femme l'appelle, au bout de l'enclos pour dîner, il ne fait pas la fine bouche. Il n'affecte pas d'air sournois, comme est délicat qu'est farouche, le gros lard, la soupe au pois. Il n'a pas qu'à tenir la plume. Après le dur labeur des champs, devant l'assiette qui fume, les pitiés, tout air et franc, abourant, fauchant, sans relâche, tant que la saison se poursuit, on le voit à sa rude tâche, depuis l'aube jusqu'à la nuit. Et quand les récoltes sont faites, un beau jour, bien endimanché, il part, sur sa grande charrette, vendre ses produits au marché. Financier, bourgeois, philosophe, en le voyant, incline-toi. Cet ignorant rude étoffe, sur sa charrette, c'est un roi. De tes inquiets griffonnages, son esprit ingénu se rit. Il ne le doit qu'à son courage, le pain brun dont il se nourrit. D'un bras robuste et d'un cœur brave, il laboure ses champs aimés, ignorant jamais l'entrave de tous tes calculs renommés. Dans sa tranquillité certaine, il goûte santé, force, amour, bonheur que tes fatigues vaines ne te prodiguent pas toujours. Par les tombeaux du cimetière qui tiennent encore au foyer, son cœur s'enracine à la terre, comme l'orme ou le coudrier. Si quelque ambition injuste convoitait un jour son hameau, il s'armerait, vengeur auguste, de sa fourche ou de son râteau. Et, comme aux époques passées, faisait l'aïeul vaillant et fort, pour sa tendresse menacée, il lutterait jusqu'à la mort. Cet ignorant, pour son village, sa maisonnette et son verger, n'a pas qu'un amour de passage, conventionnel et léger. Il n'a pas votre âme changeante, citadine polie. Il n'est pas la fleur que sans peine on transplante d'un climat dans d'autres climats. Il est l'adorateur sincère, le gardien honnête et constant, qui vit, qui meurt sur sa terre, au milieu des siens. L'habitant.